Pentecost Pawi ni Lungdamna Lai Siangtho. John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 20, a neu 19 pan 23 ciang. Tua nipi kal ni masa ni a nitak ciangin Judah mite kihta-in kong kikalh khum uh a, a kikhop laitakun Jesu pai-in amaute lakah va ding a, "Note tawh lungnop kilemna om ta hen," a ci hi. Tua bang a cih khit ciangin a khut le a pang a lak hi. Tua nungzuite in Topa a muh ciangin a lungdam uh hi. Jesu in khatvei, "No tawh lungnop kilemna om ta hen. Pa in kei hong sawl bangin keimah in note ka hong sawl hi," a ci kik hi. Tua ciangin amaute tungah a hu mut a, "Kha Siangtho na sang ta un. Note in mi khatpeuh mawhnate na maisak uh leh, note in mi khatpeuh mawhnate na maisak uh leh, tua mawhnate kimaisak ding hi. Mi khatpeuh mawhnate note in na maisak kei uh leh, tua mawhnate a om lai hi," ci-in amaute thu a pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.